na Richie. Hi! Hi! Baho, pupo ikaw, no? Baho. Pupo. Hello! Bless kay mama. Bless kay Tito Nino. Ayo. Bless mama. Bless mama, bless. Bless mama. Bless. Oh, bless. Good job! Kay Tito Nino. Bless kay Tito Nino. Good Ay, job good kay job! Lola. Bless kay Lola. Teeth. Nagbabrush siya ng teeth niya, oh. Kaya ayaw niya magpa-brush sa mama, eh. Gusto niya pala siya lang. Ay, good job naman, oh. Good job! Marunong na siya mag-brush ng teeth niya. Good job naman ang baby ko. Sobrang good job. Good job, oh. Toothbrush, brush your teeth, oh. Yan ang pinakaayaw niya at pinag-aawayan namin. Pero ngayon, gusto na niya mag-toothbrush mag-isa. Another improvement for my baby. Good job yung Rich Jill ko, eh. Baby ko yan, eh. Yan po, hindi ko yan tinuruan mag-toothbrush, pero alam na niya. Nakikita niya po kasi kami nag-toothbrush dito sa bahay. Kaya, ayan, ginagaya niya na, oh. Oh, marunong pala mag-toothbrush, eh. Very good. Very good.